C'est la première séance dans la formation de les essais de laboratoire. Cette formation concerne de vous donner quelques notions concernant les essais de laboratoire. شنو تيوقع في laboratoire، شنو هما les essais اللي كيدير laboratoire، شنو هو l'objectif ديال chaque essai وشنو هو le domaine ديال l'essai. Donc كيف كتعرفوا le domaine génie civil un peu large، donc غادي نشوفوا la partie ديال les routes، غنشوفوا la partie ديال les travaux de bâtiment، غنشوفوا la partie ديال l'assainissement. Donc chaque domaine il a nécessite quelques essais pour déterminer soit les matériaux, soit le comportement ديال l'élément, soit donc نشوفوا les essais pour chaque domaine و chaque essai on va essayer un peu باش نعطيو l'objectif ديالها، ال matériel، l'utilisation، شنو هو les résultats اللي كنلقى pratiquement، شنو كاين، شنو تيوقع. هاد la formation vous guide pas pour travailler dans un laboratoire facilement et un peu pour vous donner quelques notions concernant les essais de laboratoire. Donc le premier essai, donc on va essayer إن شاء الله pour travailler dans chaque vidéo concernant l'essai و le cours il est détaillé un peu ou il est facile de traiter. Donc la première essai, c'est l'essai de ce jour de formation, c'est l'essai granulométrique par tamisage sec après levage. Donc l'essai granulométrique هاد l'essai اللي هي مشهورة بزاف في les laboratoires وخاص كل technicien génie civil خصو يعرفها. Donc هو هذا اللي concerne ديال الغربال. Donc là, le but de l'essai, c'est l'analyse granulométrique permet de déterminer le grosseur et les pourcentages pondéraux respectifs des différentes familles de grains constituant les échantillons. Donc l'objectif تاع l'essai هذا واش نحددو le diamètre ديال ال granulés، باش نحددو القطر ديال ال gravier ولا ديال الحجر اللي كنستعملو حنا في le béton. مثلا غندوي على ال gravier، خصني نسبيسيفي واش انا كنخدم على gravier G0 ولا G1 ولا G2 ولا G3، ولا كنت كنهضر على ال sable خصني نسبيسيفي est-ce qu'il s'agit d'un sable fin ولا sable moyen ou bien sable gros. باش انا نقدر نحدد خصني نجيب غربال، وهذا الغربال يكون فيه بزاف ديال les diamètres، و chaque tamis غادي يحدد ليا شنو هو النوع ديال ال sable. Donc principe ديال l'essai، شنو هو المبدا ديالها؟ L'essai consiste à classer، باش نرتب les différents grains fin, moyen, grand constituant l'échantillon en utilisant une série de tamis dont les dimensions des ouvertures sont décroissantes de haut vers le bas. De haut وهذا vers le bas، يعني ال grand diamètre بيكون هنا، عاد اللي قل اللي صغر منه بيكون هنا، اللي صغر منه بيكون هنا، اللي صغر منه بيكون هنا، ال petit diamètre هو اللي غادي يكون هنا، يعني من le haut vers le bas. Les classements، داك الترتيب ديالهم des grains s'obtient par vibration، يعني انا ملي غناخذ داك l'échantillon ديالي وغنكبو في هاد الغربال الاول، خاصني نحرك، اما تحرك manuellement، داك ال technicien كيحركها manuellement، ولا كيدخلها في l'appareil. كاينين des machines كيديروا القضيه mécaniquement de la colonne de tamis. Les masses، يعني غتعبرهم، les masses des différents refus cumulées ou celles des différents passants sont rapportées à la masse initiale. ملي انت كتغربل غيولي عندك جوج ديال الحوايج، غيولي عندك ال refus وغيولي عندك tamis ou bien ال passant، اما تسميه ال passant ولا تسميه ال tamis. شنو هو ال refus؟ ال refus هو اللي بقى حاصل في الغربال ما داش، اما حصل هنا ولا حصل هنا ولا حصل هنا ولا حصل شويه هنا وحصل شويه هنا وحصل شويه هنا وحصل شويه هنا وواحد شويه بقى هنا. Donc هادو غيتسموا refus. Refus تاع ال diamètre هذا هو هاد la quantité، و refus تاع ال diamètre هذا هو هاد la quantité، وال refus تاع ال diamètre هذا telle quantité. اما ال tamis هو اللي داز، اللي داز من هنا غيتسمى tamis، واللي بقى حاصل غيتسمى refus. ونفس العمليه هنا، ce qui se passe il s'appelle tamis و ce qui reste s'appelle le refus. Les pourcentages ainsi obtenus sont exploités soit sous leur forme numérique, soit sous une forme graphique. Ça veut dire courbe granulométrique. Matériel nécessaire، شنو هو ال matériel اللي كيحتاج داك laboratoire باش يدير هاد l'essai ات؟ Donc ال matériel هو des tamis dont les ouvertures carrées de dimensions normalisées, soit à partir d'un maillage métallique. La dimension nominale de tamis est donnée par l'ouverture. قلنا la dimension nominale du tamis donnée par l'ouverture de la maille, donc الفتحات ديالهم, c'est-à-dire la grandeur de l'ouverture carrée. Ces dimensions sont telles qu'ils se suivent dans une progression géométrique d'horizon 10 fois la racine 10 depuis le tamis 0,08 minimum jusqu'à le tamis 80. بمعنى هنا غادي يكون عندي اصغر diamètre هو 0.08 ملم، هنا غادي يكون اكثر منه، غالبا تكون ال double. المهم 0 مثلا 16 ملم، غادي نمشي حتى لهنا غادي يكون عندنا هنا 80 ملم. و la raison géométrique هو 10 la puissance racine 10. Étive ventilée réglée à 105 degrés، يعني خص يكون عندي واحد الفران وداك الفران تكون درجة الحرارة ديالو هو 105 سيليسيوس، هذه هي درجة الحرارة ديالو. خص يكون عندي balance ميزان، et je nécessite un dispositif de lavage moyen باش تغسل سطل ديال الماء de lavage باش تغسل. Donc هذا هو ال matériel. يعني انا في الامتحان الا قال لي quels sont ال matériel nécessaire pour faire l'essai granulométrique، راه c'est simple، هو يكون عندي tamis، يكون عندي غربال، ويكون عندي étive ديال 105 درجة، ويكون عندي balance، ويكون عندي des dispositifs de lavage. واخا préparation de l'échantillon، comment je peux préparer l'échantillon؟ انا ما نقدرش ندير l'essai بلا ما ن préparer l'échantillon ديالي نهائيا. Donc chaque essai nécessite une préparation avant utiliser ولا avant de commencer l'essai. شنو هو ال préparation اللي كندير باش نبدا l'essai ديال ال granulométrie؟ La quantité à utiliser doit répondre à différents impératifs qui sont contradictoires. Il faut une quantité assez grande pour que l'échantillon soit représentatif et il faut une quantité assez faible pour que la durée de l'essai soit acceptable et que le tamis ne soit pas saturé et donc inopérant. بمعنى انه باش ال préparation الاولى راه هو la quantité، خاص تكون الكميه ديال l'échantillon غتستعمل، هذيك العينه اللي باغي تدرسها باش تاخذ واحد الفكره عامه على داك le sable ولا على داك ال gravier اللي بتخدم به انت في ال bâtiment. خاص ديك l'échantillon تكون ما كثيراش بزاف باش ما تعطلش خدمه وباش ما تحصلش، وما تكونش قليله بزاف باش ما تقدرش تاخذ فكره عامه على l'échantillon. يعني ما كثيره ما قليله، شوف انت كيفاش غديرها. Dans la pratique, la masse à utiliser sera-t-elle؟ Donc pratiquement شنو خصني ندير؟ خاص la masse égale 0,2 fois D, avec M هي la masse de l'échantillon kilo et D هو le diamètre des plus gros granulats exprimé en millimètres fois 0,2. مثلا انا شفت واحد gravier وبانت لي اكبر diamètre عنده هو 16، مثلا 16 millimètres، donc غندير 16 fois 0,2 غتعطيني مثلا 8، donc 8 كيلو، خصني نستعمل انا 8 كيلو par exemple. Dans le cas de diamètre particulièrement argileux, l'échantillon est trempé préalablement au lavage. يعني عندك شي matériau argileux في الطين مثلا مطين، الا غسلتيه كي trempe préalablement au lavage. Description de l'essai. Le matériau sera séché، خصك تدخل الفران باش تحيد منه la quantité ديال الماء، donc sera séché à une température maximale 105 degrés اللي قلنا قبيله. On emboîte les tamis les unes sur les autres dans un ordre tel que la progression des ouvertures soit croissante du bas de la colonne vers le haut. En partie inférieure, on dispose au fond étanche qui permettra de récupérer des fils pour une analyse complémentaire. On appellera tamisat le poids des matériaux passant à travers un tamis donné et refait le poids du matériau retenu par ce même tamis. Le matériau étudié versé en haut de la colonne de tamis et celle-ci entre en vibration. L'expression des résultats. Les résultats de l'essai sera noté dans un tableau tel que. Donc النتيجة اللي كنلقى خصني نعمر هاد le tableau، غيكون عندك انت في laboratoire. Le vertu ديال tamis مثلا عندنا 0.08، 0.16، 2.5 هكا. و le poids de refus شحال بقى حاصل فيها؟ zéro مثلا. هنا كان عندنا مثلا zéro. بطبيعة الحال خصني نبدا من الكبير للصغير، donc يكون عندي مثلا 80، 50، 3.2 jusqu'à 0 شي حاجة. Donc هنا مثلا عندنا في ال refus zéro، هنا عندنا 15، هنا عندنا 20 بالغرام. هنا poids ديال cumulé، donc هذا مثلا 20، هذا plus هذا غنحطو هنا، هذا plus نحطو هنا، ainsi de suite. Et le pourcentage de refus cumulé، donc هذا بالغرام divisé على total fois 100، نحطو هنا. Et le pourcentage du passant، انا ساهل، غنشد 100% نقص منه هذا، اللي بقى هو ال passant. غنشوفو هادشي في l'essai. On va voir ces calculs-là dans un exemple traité. Les pourcentages du refus cumulé ou ceux du tamis accumulé sont représentés sous la forme d'une courbe granulométrique en portant les ouvertures du tamis en abscisse sur une échelle logarithmique et les pourcentages en ordonnée sur une échelle arithmétique. La courbe est tracée de manière continue, il ne peut pas passer rigoureusement par tous les points. Donc voilà le tableau ديال les analyses granulométriques. ضروري تعرف ترسم هاد le tableau هذا. Donc هنا تيكون عندنا le tamis، donc من 0% حتى ل 100%. هنا تيكون عندنا le refus من 0% حتى ل 100%. الا هنا بديتي ب 0، هنا تبدا ب 100، باش هنا لا عندك 100 تكون عندك هنا 0، لان الا كانت عندك في ال tamis 100%، pratiquement يكون عندك في ال refus 0. هي فاش قلنا هنا حسب غير ال refus ودير 100 ناقص ال refus غتعطيك ال passant. هنا غادي نشوف، donc من هنا غيحدد لي واش عندي sable fin ولا sable moyen ولا sable gros، واش عندي granulo gravillon ولا les cailloux. Les cailloux داك الحجر الكبير شويه. ال gravier فيه ال petit وال moyen وال gros، و les cailloux حتى هو فيه ال petit وال moyen وال gros، وال sable حتى هي فيها ال fin وال moyen وال gros. Le diamètre هو اللي كيحدد ليا: ال petit فيها من 0 حتى ل 8، ال moyen فيها من 8 ل 16، وال gros فيها من 16 ل 32. ونشوف CPS داك شنو قال l'entreprise تخدم، واش تخدم بال moyen ولا بال gros ولا ال fin. وتيبقى laboratoire كيدير ال contrôle، كي vérifier واش هذاك ال gravier اللي طلبوا منهم في CPS هو اللي استعملو نيت. واخا وانا ممكن نستعمل داك le calcul تاع le module finis، تا هو غادي يعاوني بزاف. Donc les différentes courbes granulométriques: courbe étalée, presque tous les particules existantes, c'est-à-dire toutes les classes granulaires existantes. Courbe continue, manque de matériaux ou manque d'une classe granulaire, dans ce cas il faut traiter le matériau. Ou courbe serrée, absence d'une grande partie de matériaux ou seulement une classe granulaire qui représente le matériau. تيبقى واحد la question كيسولو الدراري بزاف، هو شنو هو النوع ال sable ولا ال gravier اللي مزيان pour les travaux de bâtiment؟ اللي مزيان هو اللي تكون منوع، يعني فيه pourcentage تاع ال fin و pourcentage تاع ال moyen و pourcentage تاع ال gros، و تيكون يعني بحال ما بحال هذا sable normal، يعني شويه من ال fin، شويه من ال moyen، شويه من ال gros، باش انا داك ملي كنستعمل مثلا كيتحط عندي ال gros، هذاك ال vide اللي يبقى كيعمر بال moyen، وداك le vide اللي كيبقى صغير كيعمر بال fin، وهكا تيكون عندي واحد l'homogénéité. الا كان عندي كلشي gros، donc غيكون عندي le vide، وما مزيانش يكون عندي كلشي fin. Donc احسن حاجه هو يكون عندك sable متنوع، فيه ال moyen وال fin وال gros. وال gravier même chose، هو يكون عندي G 0، G 1 و G 2. Donc c'est mieux باش دير le calcul تاع ال module finis. نمشيو l'exemple de calcul. Donc هذا c'est l'exemple de calcul. درنا واحد essai حنا، ها هو جبنا le tamis ديالنا، درنا l'échantillon، حركنا الغربال مزيان. Après جينا شفنا في le tamis ديال 0 ديال 80 ملم ما عندنا والو، donc كلشي داز. هنا حتى ل 8، 8 كان عندنا في ال refus 0، في ال masse refus 0 0 0 0، donc ال tamis تا هو 100%. Donc هادشي اللي كاين هنا غيكون عندنا في كاملين. 6.3 عندنا la masse ديال ال refus هي 2، يعني اش يبقى حاصل؟ مشينا عبرنا في la balance، في الميزان، لقينا فيه 2 غرام، donc ال refus cumulé هو 2، حيت ما عندنا ما نزيدو عليه. ال pourcentage هو 2 divisé على la masse totale. fois 100 عطانا 0,2 و 100% moins 0,2 هي 99,8. هنا في الغربال اللي في القطر تاعو 5، la masse refait هي 6، هي 6 غرام. 6 غرام plus 2 اللي عندنا هنا هي 8، ها هي 8. 8 divisé على la masse totale fois 100 هي 0,7. 0,7، 100% moins 0,7 غتعطينا 99,3 اللي هي la masse تاع ال tamis. Donc ال pourcentage ديال ال refait هي 0,7 وال pourcentage ديال ال tamis هي 99,3. غنكمل les calculs ainsi de suite حتى لهنا، حتى الاخر diamètre هو 0,08 ملم. هذا هو عندك اصغر غربال عندنا. وكنجينا كنستثمر. Donc ال premier échantillon كان عندنا فيه هو كيلو، هو 1000 غرام. دخلناه للفران، ملي خرجناه ولات فيه 902. Donc la masse humide هي 1000 غرام bien كيلو و la masse sèche هي 902 غرام. Donc à partir من هادي بوحدها ممكن نحسب teneur en eau. غيكون عندي هي 1000 ناقص 902، غتكون عندنا هي 100 ناقص 2 هي 98. 98 نحسبوها حنا كاع، calculatrice، ها هي. درنا 1000، قلنا هي 98. 98 نقسموها على 902 égale fois 100، fois 100 غتعطينا 10. Donc 10 هذا mauvais sol باين، حيت هذا bon sol، هذا bon sol. الا كان هذا دار شي sol هكا، شي sol وبغى يعرفوا واش bon sol ولا لا، هذا راه bon sol. الا كان يعني هاد l'échantillon ديال شي terrain وبغينا نسبيسيفي واش bon sol ولا لا، غادي نقول عليه راه bon sol حيت عنده 10. من 0 ل 12 راه très bon sol، ومن 12 حتى ل 20 راه bon sol، ومن 20 حتى ل 45 mauvais sol، ومن 45 حتى ل 100% très mauvais sol. Donc هذا il est inférieur de 12%، donc il est très bon sol. Donc la prochaine essai إن شاء الله هي la valeur de plomb du sol. Donc نتمنى تكون هاد ديك l'essai فاتكم شويه ديال l'essai de l'analyse granulométrique. ديك نتمنى انكم تتبعوا هاد la série ديال les essais de laboratoire، غادي يكون فيها ان شاء الله بزاف ديال les essais concernant les travaux routiers، les travaux ديال ال bâtiment، les travaux ديال l'assainissement. تكونوا en collaboration حتى مع les autres formations، حيت فين ما غادي نحتاجو شي حاجه من les formations اخرى غادي نهضروا عليها. نتمنى انكم تعاونونا ب abonner و chaîne و ديك تابوناو sur la chaîne YouTube. Merci.